Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, Mama yang Ananda cintai dan hormati, esok Ananda akan melangsungkan pernikahan dengan Mas Bahtiar Afandi. Ananda memohon izin, doa dan restu untuk memulai hidup bersama, membangun keluarga baru yang penuh kebahagiaan. Ananda mohon maaf bila selama ini Ananda banyak membuat hati Bapak dan Mama sedih, kecewa, marah oleh perilaku Ananda. Anakku Mbak Nisa, yang Mama, Bapak dan keluarga sayangi dan banggakan. Mama dan keluarga hanya dapat membekalimu dengan doa. Semoga Mbak Nisa dan Mas Fandi senantiasa mendapatkan kehidupan yang penuh kebahagiaan dan keberkahan. Jadilah seorang istri yang berbakti dan taat kepada suami serta sayang kepada anak-anakmu kelak. Restu Bapak, Mama dan seluruh keluarga menyertai Mbak Nisa, anak yang Mama sayangi dan banggakan. Bapak dan Ibu yang Ananda cintai dan hormati, esok Ananda akan melangsungkan pernikahan dengan Dik Nisa Nafiah Oktaviani. Ananda memohon izin dan doa restu dari Bapak dan Ibu untuk memulai hidup bersama, membangun keluarga baru yang penuh kebahagiaan. Ananda mengucapkan terima kasih atas bimbingan dan kasih sayang yang Bapak Ibu berikan sejak masih dalam kandungan Ibu hingga saat ini. Semoga Bapak dan Ibu senantiasa diberikan kekuatan, kesehatan, sehingga selalu dapat menuntun anakmu ini ke jalan kebaikan. Anakku Bahtiar Afandi yang Bapak sayangi dan banggakan, pesan Bapak dan Ibu, jadilah seorang suami yang bertanggung jawab, jadilah pemimpin keluarga yang bijak serta penuh kasih sayang. Bapak dan Ibu ikhlas melepaskanmu untuk hidup bersama orang yang kamu cintai dan menjadi pilihan. Saudara Bahtiar Afandi, saya nikahkan engkau dengan Nisa Nafiah Oktaviani, cucu Bapak Harjo Semedi yang wali nikahnya telah mewakilkan kepada saya nikah untuk Anda sendiri dengan mas kawin seperangkat alat serat dan perhiasan emas 30,95 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nisa Nafiah Oktaviani, cucu Bapak Harjo Semedi dengan mas kawin tersebut tunai. Barakallahu lakum wa jama'a bainakum fi khair. Alhamdulillah alamin.